Taavalu timersornerup silarsuaanut sisoraatinik ujakkaarluni Qaqortumi pissartanngorniunnerit naammasseqqammeqaat. Sisoraatinik ujakkaarluni pissartanngorniunnermi Aasianni sisorartartut peqatigiiffiat ASP amerlanerpaanik ujaminnapput. ASP 13-inik guldtinnappoq, 16-inik sølvinnalluni, arfineq-marlunnillu bronzennalluni. NSB Nuuk 18-inik guldtinnappoq, sølvit arfineq-pingasut, bronzillu arfinillit. Ilulissarmiut ISP ujaminnannerpaani nummer 3-nngorput. QSAP Qaqortoq nummer 4-aallutik. Aasiammiullu aallajaartussaanerat pissutigalugu ullaaq nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isorartuunut unamminerit aallartinneqarput. Rioqippugaas. Meeqqat siulliullutik 3 aamma 4 kilometerit unammipput. Tamatuma kingorna arnat inersimasut qangatoorlugu 30 kilometerit, angutillu inersimasut aamma qangatoorlugu 50 kilometerit unammipput. Ullut siulii assigalugit arnani Aasianniut ASP pissartanngorlutillu nummer 2-nngorput. Nuanneqaaq, silangeqaaq, aqqutigeqaaq. Taava aamma ajattaaniaannaq, ajattaaniaannaq. Ilagisara immaqa takkutilerpoq. Isumaqatigiikkaluarluta ingeqatiginiarluta. Katallarakku asu. Pilluarit nuann', qujan. 30 kilometer, ingerlaqqissalluni. Qaqortumi sisoraatinik arpattartut peqatigiiffiani QSAP-meersoq Arnajaq J. Knudsen ullut siulii assigalugit arnani nummer 3-nngortoq unammisaminut nersualaarinnippoq. Pikkunaqaaq sukkanermi aamma taakku qangalili sisorartartuugami angummassinnaanngilanga uanga. Angusatit qanoq igivigit? Angusakka ajorinngeqaakka. Aatsaat sisorartalerluni naammagivakka. Angutit 50 kilometerimut unammimmata NSB Nuuk Aasiannersullu ASP aamma kingumut unammeqqipput. Martin Møller, NSB Nuuk. Angutini angumasassaanani Martin Møller 50 kilometerimut pissartanngorpoq, Carl Peter Christensen ASP Aasiaat ullut siulii assigalugit sølvinnaqqippoq. Tassa ukiut kingulliit marluk pingasut taamaaginnaavinnikuuvoq. Marlunnik angajulliugama aamma assut misilittagaqarama pikkorilluni. Unammilleruminaatsorujussuuvoq suli kisianni qanilliartorusaarpoq neriuppunga ukiut tulliini. Aamma ukioqqortunerit unammipput, arnat 35-niit 44-nut ukiullit 20 kilometerimmata Piloortussen QSAP Qaqortoq nummer 2-nngorpoq. Aatsaat taama takitigisumik misilikkakku. Orlusarfimmi qanoq ingerlava? Ataasiaannaq. Ataasiaq orluutit? Ja. Arnat utoqqasaat 45-niit 54-inut ukiullit 20 kilometerinut unammimmata Vitsa Motzfeldt QSAP unammeqataavoq. Assoruuginnavinnani eqqissisimaarsinnaaneraarluni ingerlaarluni. Nuanneqaaq. Ullaarani aamma pitsaaqqaarneq naammassiarluni. Adam Wille. Angutit utoqqasaat 35-niit 44-nut ukiullit 30 kilometerimut unammimmata Adam Wille NSB Nuuk ajugaavoq. Nuann'. Orlusarfik, orlugit. Pingasoriaq. Silaarut. Taakku. Qinammi soorunami. Pilluarit. Qujanaq.